Sonsuza kadar beni yapma şunu dedirtme, yapacağım iş kolay, yapmayacaksın yok kolay, artık yapmayacaksın bu kolay. Bir çubuk adam görüp televizyon izliyor mu veya kumar alıp bir sosyalime basıyor mu anlayabiliyorum. Bu çabuk adam uzun olup büyümüştü. Neden sarı o dedim yanlışlıkla? Neden beyan noktası var? Ve her yeri neden simsiyah? Cevabı açıklayın. Çünkü değil o çocuk geldi. Çünkü hareket etmesi için yoksa zorlanmış, o kolay değil ama yapmak kolay değil. Yaptığın hiç hoşlanmadım ya, vurmuyorsun, tamam anladın mı? Şimdi çocuk bana yapma dediğini sözünü tuttu ve yapmaktı. Ve gerçekten bana şaka yapmış. Aslında bu beni kandırıyormuş. Ben yapmak istemiyormuş. Çünkü dünyanın en yaramaz çocuğu sadece bir ülkede kullanabilir. 5 bilinmeyen ülke, bu yapılması gereken de ülke ve çok önemli bir ülke. Çubuk adam ne yaşıyor? Çubuk adam soruları, çubuk adam soruları ne seyrediyor? Çubuk adam ne izliyor? Bunların soruları cevapları. Artık bu da gürültülü oldu. Bu artık gürültülü oldu. İnsan kolay mı tanıyorsun? Ninja öğrenmek gibi çubuk adam zaten bayağı
abi zayıftı. Diye öksürmeyin sakın. Çubuk adam öksürüyor bak şöyle. Şarkı çalıyorum. İşte çubuk adam. Yeni soru doğuşa mı batıyor? Biraz sabır. Her birden ileri hapishane yasaklanması. Evet bu televizyonu bir saattir oynuyor. Bir saattir değil 1 milyon saattir. Ne desem bilmiyorum. Sonunda kadar izliyor. Hiç uyumuyor. Sağlık yaşamıyor. Öksürme pislik olur. Ve öksürdü şey. Öksürme sakın şöyle öksürüyor. Bu sefer değişik öksürdü ve sağlıklıymış. Bu kadar hızlı olma sakın deneme. Çünkü bu çok gürültü olacak ve çok da neşe değildir. Çok daha eğlenceli olacaktır. Yine soru. Ayakları neden yamukluyor? Neden yamuk? Yukarıya bakıyor. Ve görmeden şekilde alıyor. Sorular cevaplar. Yine bir soru geldi. Yolları çalıştırma. Bazı koçun gibi böyle çalıyor. Bu kadar insan oturabileceğini sanıyor muylar? Öksürme sakın böyle öksürüyor. Öksürme sakın bir oksijen. Oksijenli davranışı yapma sakın. Yapma sakın oksijen yok benim. Yapma sakın o harflerde yok bir. Çok kötü olur. Yapacak iş. Dayanamaz sen. Sorular cevaplar. Hep geliyor bıktım. Bak çok güzel böyle öksürüyor.
öksürüyor. Dayanılmaz şekilde yapamayacak kesine.